A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeix Jiem En orqc, aengx nzuonx daaih caux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv naaiv se haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim hlo faaux wuonv faaux yiem Tin-Hungh nyei ndau nza'hmien, mv baac gauh longc jienv jiex. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih ceix mbuo nyei maengc yiem jiu-baang hlo faaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih bun mbuo duqv gapv zunv zoux leiz-baaix yiem jiu-baang fai buonv-deic jiu-baang, weic bun mbuo aengx hlo faaux fu-sux Tin-Hungh, ei jienv mbuo maaih nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nzuonx daaih yiem Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang. Ih hnoi oix doqc 12 yiemc mingh taux 31 yiemc ndaauv diqv dien orqc. Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 12 yiemc mingh taux 31 ndaauv deix yie manc-manc doqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, koi daaih caux jienv doqc yietc duqv nyei oc. Mv baac se gorngv maiv maaih mbienc nor, yaac mv benx hnyouv mienh muoz-doic gunv longc hnyouv muangx orqc. Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Se gorngv zaux gorngv, Yie maiv zeiz buoz, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun zaux maiv zuqc zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv m'normh yaac gorngv, Yie maiv zeiz m'zing, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun m'normh maiv zoux sin nyei yietc nyungc. Se gorngv ziangh sin kungx zoux m'zing hnangv, hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz? Se gorngv kungx zoux m'normh hnangv, hnangv haaix nor haih haaix nor hnomv nziaaux? Mv baac Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun sin zaangc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem. Se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, naaiv maiv haih benx sin aqv. Mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih haih benx yietc norm sin. Yiem 21 yiemc. Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex, wuov nyungc mbuo gauh qiemx longc jiex. Mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh maiv taaih nyei, dongh wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx, gauh oix zuqc jiem guon longx. Nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc zorngh, mv baac Tin-Hungh gapv sin zaangc daaih bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. Hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc, meih goux yie, yie goux meih. Fih hnangv nyei, se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin ziouc caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc haaix nor mienh taaih, ziangh sin ziouc caux jienv njien-youh nzengc. Yiem 27 yiemc. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih banh zeic tengx mienh, maaih deix maaih banh zeic gunv sic, maaih deix haih gorngv ganh nyungc waac. Ninh mbuo maiv zeiz yietc zungv zoux gong-zoh, fai zoux douc waac mienh, fai fin-saeng, maiv zeiz yietc zungv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, fai haih zorc baengc, fai haih gorngv ganh nyungc waac, fai haih faan wuov nyungc waac. Meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv lorz gauh longc jienv jiex nyei zingh nyeic. Mv baac maaih diuh jauv gauh longc jienv jiex yie oix bun meih mbuo hiuv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh meih Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic zuoqc yie mbuo baamh mienh lungh ndiev nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih daaih lorz dongh dingx laaih nyei mienh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv meih ken fai yuoqc dongh sienx Ziouv nyei mienh gapv zunv daaih benx Ziouv nyei sin, benx Ziouv nyei jiu-baang, benx yietc norm sin. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, mv baac benx juangc Giduc nyei sin. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, yie ganh daux gaux tov Singx Lingh ganh longc yie taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac, zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun mienh muoz-doic muangx haih hungh hec bieqc hnyouv, bun Singx Lingh yaac koi mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac. Joux-joux waac tov Singx Lingh gunv jienv haih benx yiem meih daaih liuz taan cuotv bun mienh duqv muangx haiz yaac zipv duqv liuz haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim. Tov meih gunv jienv haaix nyungc maiv zeiz yiem meih daaih, maiv haih tengx mienh bieqc hnyouv fai zoux bun mienh bieqc hnyouv dorngc nor, Ziouv aah, tov meih korv-lienh yaac nqaeqv jienv maiv dungx bun gorngv cuotv, weic zuqc maiv haih ceix jiu-baang. Weic naaiv tov meih Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac ceix Ziouv nyei jiu-baang, dongh benx Yesu Giduc nyei sin yiem naaiv baamh gen. Ziouv aah, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh nor, mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh haih orn duqv haic mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai zoux jiu-baang doic fai zoux jueiv mienh gox, domh mienh, mienh lunx, mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc yiem Yesu nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang fai yiem Giduc Yesu nyei sin gu'nyuoz fai jiu-baang, lomh nzoih laanh qiemx zuqc laanh. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux jiu-baang se Giduc nyei sin. Jiu-baang se Giduc nyei sin. Mienh muoz-doic aac, meih se Giduc nyei sin. Weic naaiv jiu-baang maiv zeiz haaix dauh nyei. Jiu-baang se Giduc nyei sin, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux i ziex norm dorngx. Yie bun nqoi benx biei norm dorngx, ei jienv Ging-Sou bun nqoi benx yietc kang jiex kang. Se da'yietv kang gorngv taux jiu-baang se Giduc nyei sin. Giduc nyei sin se benx yietc norm sin oc. Naaiv mbuo oix gorngv taux da'yietv norm hoc-dauh. Yiem 12 yiemc mingh taux 13 yiemc, naaiv mbuo gorngv taux naaiv norm dorngx. Liuz yiem 14 yiemc mingh taux 20 yiemc mbuo gorngv taux jiu-baang se Giduc nyei sin. Sin se maaih ziex nyungc gapv jienv, fai Giduc nyei sin naaic se maaih ziex nyungc gapv jienv, fai jiu-baang naaic se maaih ziex dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc daaih. Liuz da'faam norm dorngx mbuo oix gorngv taux se Giduc nyei sin naaic laanh qiemx zuqc laanh. Meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Yiem 21 yiemc mingh taux 26 yiemc oc. Liuz setv mueiz nqa'haav norm dorngx hoc-dauh oix gorngv nyei se, meih fai yie se zoux Giduc nyei sin. Sienx Yesu nyei mienh se zoux Giduc nyei sin. Yiem 27 yiemc mingh taux 31 yiemc. Naaiv se gorngv taux buonv-deic jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Naaiv se mbuo gorngv taux buonv-deic jiu-baang nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax jiu-baang se Giduc nyei sin. Gorngv taux jiu-baang yiem 12 yiemc mingh taux 13 yiemc naaiv norm dorngx gorngv taux jiu-baang se Yesu nyei sin benx yietc norm sin. Naaiv se yietc norm jiu-baang, yietc norm sin. Naaiv se gorngv taux Giduc nyei jiu-baang. Yiem naaiv lungh ndiev maaih yietc norm jiu-baang hnangv naaic se dongh mouz laanh mienh daaih sienx Yesu, duqv mbuox daaih sienx Yesu, gapv zunv daaih benx Giduc nyei jiu-baang, maaih Yesu zoux m'nqorngv. Dongh Janx nyei waac heuc ຄຣິສຕະຈັກສາກົນ fai Universal Church oc. Naaiv se ຄຣິສຕະຈັກສາກົນ fai Giduc nyei jiu-baang. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung oc, camv norm buonv-deic jiu-baang gapv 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 sienx Yesu nyei mienh oc, zutv zunv daaih se benx Giduc nyei sin. Naaiv se dongh Baulo bun nyei eix leiz fai Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv liuz, camv norm buonv-deic jiu-baang se gorngv mbuo mangc taux a'jang yiem 21 yiemc cingx daaih gorngv meih mbuo se Giduc nyei sin. Baulo fiev nyei ziangh hoc nuqv jienv bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang zeiz nyei fai? Weic naaiv meih mbuo se gorngv taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang naaic se buonv-deic jiu-baang dongh yiem Ko^lin^to Zingh. Weic naaiv bun cing buonv-deic jiu-baang fai Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac zoux Yesu Giduc nyei sin, gapv daaih benx yietc norm sin, hnangv gorngv Giduc nyei sin. Weic naaiv, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yiem Janx-Taiv Deic-Bung, yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, fai yiem Janx-Laauv, yiem Zong Guoqv, mbuo camv norm jiu-baang gapv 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 daaih benx yietc norm Giduc nyei jiu-baang. Aengx caux jienv Janx nyei jiu-baang gapv gapv daaih yiem naaiv lungh ndiev, juangc benx Giduc nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Jiu-baang se Giduc nyei sin hnangv haaix? Da'yietv mbuo gorngv taux Giduc nyei sin se benx yietc norm sin. Yiem 12 mingh taux 13 yiemc gorngv, da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin, mienh muoz-doic. Maaih ziex nyungc gapv jienv kungx benx yietc norm sin hnangv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh benx Giduc nyei sin zoix yungz daaih. Jiex daaih wuov i ziex norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei gong zeiz nyei haac, mienh muoz-doic jangx duqv deix nyei fai? Singx Lingh nyei gong se tengx mienh haih nyiemc fai goiv hnyouv sienx Yesu, zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Liuz dorh wuov dauh mienh zipv liuz Yesu bieqc daaih benx Giduc nyei sin, benx Yesu nyei jiu-baang, ei Ging-Sou nyei eix leiz. Naaic laanh mienh cingx daaih gapv daaih benx Giduc nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh dorh mbuo sienx daaih zeiz nyei fai? Maiv gunv meih yiem Janx-Taiv, meih sienx Yesu yaac dongh wuov dauh Singx Lingh. Yiem Janx-Zei Guoqv sienx Yesu yaac dongh wuov dauh Singx Lingh. Yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv fai maiv gunv mbuo Iu-Mienh, Janx-Ba'ei, Janx-A'kaax, fai Janx ndau wuov Ba'miuh, fai Janx, fai Janx-Kaeqv, Janx-Yangh-Yinh, mbu'zorng ndaauv, mienh baeqc, mienh jieqv yaangh, mouz nyungc mienh, mouz fingx mienh, mouz laanh mienh dongh sienx Yesu se juangc nor, nduqc dauh Singx Lingh zoux gong bun mbuo nyei hnyouv nyiemc zipv Yesu benx Njoux Ziouv, cingx daaih benx juangc Yesu nyei sin. Naaiv cingx daaih mbuo hiuv gorngv jiu-baang fai Giduc nyei sin benx yietc norm sin hnangv. Maiv gunv mbuo maaih camv fingx mienh, maaih ziex nyungc mienh, benx Janx, Yiutai Mienh. Baulo gorngv meih mbuo maiv gunv Yiutai fai Janx, maiv gunv mbuo benx haaix fingx mienh, maaih haaix nyungc gong butv zoih jomc maiv longc jienv, longc jienv se mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Yesu nor, mbuo juangc jienv benx yietc norm sin, juangc Singx Lingh dorh mbuo sienx goiv hnyouv nzuonx daaih. Liuz da'nyeic norm dorngx, yiem 14 yiemc, sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Weic naaiv hnangv nor, zaux maiv haih gorngv mbuox gorngv, yie maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc weic zuqc yie maiv zeiz buoz. M'normh yaac maiv haih gorngv mbuox m'zing gorngv, O, yie mv zeiz m'zing oc, weic naaiv yie mv zeiz zoux ndau wuov sin nyei yietc nyungc. Mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih maiv gunv mbuo zaux caux buoz maiv fih hnangv, mv baac se nyungc-nyungc se haih gapv daaih benx norm sin. Se gorngv ziangh sin benx m'zing, hnangv haaix nor haih mangc duqv buatc? Fai ziangh sin benx m'normh, hnangv haaix nor haih hnomv nziaaux? Naaiv se Baulo gorngv nyei eix leiz. Eix leiz porv mengh longc naaiv deix zoux waac-beiv bun sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang haih mengh baeqc taux jiu-baang nyei eix leiz. Mienh muoz-doic, yaac mv daan weic Ko^lin^to Zingh jiu-baang, yie hnamv daaih weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, meih ziouc mengh baeqc hiuv duqv gorngv jiu-baang se haaix nyungc eix leiz. Liuz mbuo ziouc haih zoux duqv horpc ei jiu-baang dongh Tin-Hungh bun nyei jiu-baang nyei naaiv baamh gen. Weic naaiv, Yesu nyei jiu-baang fai Giduc nyei sin se jiu-baang benx yietc norm sin dongh maaih ziex nyungc gapv jienv. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se gorngv taux คริสตจักรสากล fai Universal Church, dongh lungh ndiev mienh, haaix fingx mienh gapv zunv baac juangc Yesu nyei maengc, juangc Singx Lingh zoix yungz daaih. Maiv gunv benx zaux, benx buoz, benx m'normh, benx m'zing, mv baac mbuo yietc zungv hnangv nor se benx Giduc nyei sin. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh mbuo cingx daaih buatc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mbuo mingh taux haaix, maiv gunv ninh mbuo mv buatc jiex mbuo, mv baac hiuv ov dauh ninh mv baac sienx Yesu nyei nor, mbuo haiz hnangv jangx zuoqc. Mbuo haiz hnangv jangx ov naaic zeiz nyei benx mbuo nyei muoz-doic fai benx mbuo Giduc nyei mienh. Mbuo haiz hnamv ninh mbuo, ninh mbuo yaac hnamv mbuo. Maaih haaix nyungc mbuo oix tengx duqv, mbuo yaac a'hneiv tengx ninh mbuo, maaih haaix nyungc a'hneiv haih tengx taux mbuo zeiz nyei fai? Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh dorh mienh juangc Yesu Giduc nyei sin, juangc Singx Lingh zoix yungz daaih, juangc yietc norm sin, benx yietc norm sin. Meih caux yie, caux ganh nyei mienh, kaux dongh ganh fingx mienh, mv baac ninh mbuo sienx Yesu nor, hnangv nor gapv daaih mbuo yaac benx yietc norm sin. Maiv gunv maiv juangc jiu-baang, buonv-deic jiu-baang se ganh norm jiu-baang, mv baac mbuo juangc yietc norm jiu-baang fai heuc gorngv Giduc nyei jiu-baang. Liuz aengx mangc mingh yiem 21 mingh taux 26. Weic naaiv Giduc nyei sin se oix zuqc laanh qiemx zuqc laanh. Yiem 21 yiemc gorngv, Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih gorngv mbuox zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. Weic naaiv Baulo weic haaix diuc oix porv mengh naaiv? Weic zuqc jiu-baang Ko^lin^to Zingh jiu-baang ih jaax hnoi maaih la'nyauv, maaih bun nqoi, maaih Yiutai Mienh maiv kangv laengz, maiv a'hneiv zipv ganh fingx mienh bieqc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei jiu-baang ni maaih hnangv naaic nyei fai? Mbuo Iu-Mienh jiu-baang maaih nyei fai? Daan mbuo Iu-Mienh ganh nzunc baav, mbuo zungv hnangv nor haiz laanh mbuo ganh Iu-Mienh, mv oix qiemx meih, maiv qiemx yie, mv oix longc meih, meih mv oix yie. Naaiv se maaih baamh mienh nyei fiem-fingx zeiz nyei fai? Dongh oix zuqc goiv yienc, oix zuqc tiuv. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv qiemx zuqc hnangv naaic. Maiv gunv fiem-fingx maiv fih hnangv, hnyouv maiv fih hnangv, yietc dauh maiv fih hnangv, oix nyei jauv maiv fih hnangv, mv baac se gorngv mbuo sienx kaux Yesu liuz, bieqc gapv zunv daaih zoux jiu-baang nyei mienh, sienx Yesu yiem jiu-baang, meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv Tin-Hungh longc meih haaix diuc meih maiv a'hneiv zipv ganh dauh, weic zuqc Tin-Hungh yaac zipv meih, guangc meih nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic. Naaiv se Tin-Hungh oix longc jiu-baang weic ceix mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv mbuo mv zeiz buoz, mv gunv mbuo mv zeiz m'zing, mv gunv mbuo mv zeiz m'nqorngv fai mv zeiz zaux, mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Dauh baav benx m'nqorngv, dauh baav benx buoz, dauh baav benx zaux, dauh baav benx m'zing, bun cing gorngv mouz laanh mienh yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic. Mbuo dauh dauh maiv fih hnangv, mv baac maaih lengc jeiv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Meih qiemx zuqc yie, yie qiemx zuqc meih, weic longc fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem 25 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Mienh muoz-doic, hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc meih goux yie, yie goux meih fih hnangv nyei. Se gorngv sin nyei yietc zungv zuqc mun, ziangh sin ziouc mun nzengc. Se gorngv ziangh sin yietc zungv zuqc mienh taaih, ziangh sin ziouc hnangv nor njien-youh nzengc aqv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei mouz deic se weic bun ziangh sin fai weic bun Giduc duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc, weic bun Tin-Hungh duqv taaih yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz fai yiem mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc fai yiem jiu-baang gu'nyuoz se Giduc nyei sin naaic. Mv zeiz weic bun haaix dauh duqv taaih ceng-hlo, mv baac se weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Se gorngv Tin-Hungh bun njiec haaix dauh yiem baamh gen maaih nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh haaix bung ndau, mbuo longc naaic weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv maiv lamh nzaeng dorngx, mv baac laanh qiemx zuqc laanh, laanh goux laanh, meih goux yie, yie goux meih. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic. Tin-Hungh oix Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih naaiv norm fangx zeiv doix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, yie daux gaux tov Tin-Hungh tengx korv-lienh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih maaih naaiv norm fangx zeiv, haih maaih naaiv norm nyei eix leiz, dongh Ging-Sou njaaux nyei eix leiz nyei jiu-baang, bun jiu-baang doic, mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, benx Giduc nyei sin, maaih ziex nyungc gapv jienv, maaih laanh qiemx zuqc laanh, meih goux yie, yie goux meih, maiv lamh nzaeng dorngx. A'jang jiex daaih 12 yiemc daaih taux 26 yiemc nor, Baulo zutv zunv gorngv taux bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei jiu-baang, Giduc nyei sin se benx yietc norm sin. Naaiv se Giduc nyei jiu-baang. Yiem naaiv lungh ndiev maaih yietc norm jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh juangc Giduc dauh. Liuz aengx yiem 27 yiemc njiec daaih, Baulo nuqv jienv gorngv taux meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Liuz 28 gorngv Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Jiu-baang naaiv se gorngv taux jiu-baang buonv-deic jiu-baang. Baulo nuqv daaih aengx gorngv taux meih mbuo se gorngv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, dongh ninh mbuo zipv naaiv zeiv fienx, weic zuqc ninh mbuo maaih fienx mingh taux Baulo naaic, taux Baulo gorngv taux ganh nyungc waac nyei jauv, longc zingh nyeic nyei jauv. Baulo fiev daaih dau ninh mbuo nyei waac liuz, Baulo gorngv meih mbuo se Giduc nyei sin. Bun cing gorngv naaiv yiemc Ging-Sou yaac nuqv jienv gorngv taux buonv-deic jiu-baang se Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Dongh naaic norm jiu-baang yaac maaih eix leiz gorngv taux buonv-deic jiu-baang, dongh ih jaax hnoi yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx fai ni, yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem Janx-Laauv, fai yiem Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh nyei jiu-baang, fai ganh fingx nyei jiu-baang yaac fih hnangv, se buonv-deic nyei jiu-baang. Se jiu-baang naaic Tin-Hungh ganh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo buatc taux Giduc fai jiu-baang se Giduc nyei sin. Giduc nyei sin se meih mbuo fai dongh sienx ninh nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv, meih mbuo se Giduc nyei sin. Mienh muoz-doic, meih se Giduc nyei sin. Naaic se jiu-baang, buonv-deic jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh ganh liepc jiu-baang, ganh orn mienh yiem jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. 28 cingx daaih gorngv, Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong zoux, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, aengx gorngv jienv daaih gorngv taux zingh nyeic, dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Weic naaiv Tin-Hungh orn mienh fai bun dauh dauh maaih zingh nyeic yiem ninh mbuo nyei maengc weic longc ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang se buonv-deic jiu-baang. Buonv-deic jiu-baang, dongh meih mbuo yiem njiec fai dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, mienh muoz-doic aac. Maaih ziex dauh yiem jienv jiu-baang maiv kangv ceix jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, mv baac mingh wuov mingh naaiv hnangv nor, youh jienv jiu-baang mingh. Hnangv naaic meih maiv haih duqv hlo faaux, meih maiv haih duqv ceix. Tin-Hungh nyei mouz deic maiv zeiz bun meih sienx Yesu liuz bun meih youh lungh ndiev mingh wuov mingh naaiv. Cuotv liuz maaih oix zuqc maaih gong oix zuqc mingh wuov mingh naaiv zoux liuz maiv haih fungc zoux cingx daaih mingh gapv zunv zoux leiz-baaix ganh norm jiu-baang. Mv baac meih oix zuqc maaih mbuox yiem yietc norm jiu-baang se buonv-deic nyei jiu-baang, mienh muoz-doic aac. Weic haaix diuc? Naaiv se Tin-Hungh nyei eix leiz. Maiv dungx maaih hnyouv hnamv gorngv, O, yie sienx Yesu liuz, maiv qiemx zuqc yiem haaix norm jiu-baang. Yie ganh zoux jiu-baang yie mingh haaix yaac duqv, weic zuqc yie yaac caux benx Giduc nyei sin, benx Giduc nyei jiu-baang gaux aqv. Yie naaiv lungh ndiev mingh haaix norm zoux leiz-baaix yaac duqv. Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac. Zeiz nyei, meih mingh haaix norm dorngx zoux leiz-baaix yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv buonv-deic nyei jiu-baang, yie sienx gorngv meih nyei maengc meih maiv haih hnamv Giduc nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv meih dingc hnyouv yiem buonv-deic nyei jiu-baang, yietc norm jiu-baang, hnamv njiec naaiv norm jiu-baang, dongh meih yiem njiec yietc hnyangx i hnyangx sueih meih da'baav mingh doqc sou yiem njiec mungv fai bieqc haaix, mbuo maaih mbuox yiem njiec yietc norm jiu-baang, 5 hnyangx 3 hnyangx sueih Tin-Hungh fai 10 hnyangx yietc liuz yaac mv hiuv. Naaic mbuo jorm hnyouv yiem naaiv norm yietc norm jiu-baang nor, meih hnamv jiu-baang, buonv-deic jiu-baang nor, meih aengx maaih hnyouv haih hnamv Yesu nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev, aengx hnamv buonv-deic jiu-baang, ganh norm buonv-deic jiu-baang. Mv baac se gorngv meih maiv hnamv buonv-deic jiu-baang dongh meih yiem nyei dorngx, meih maiv haih hnamv ganh norm jiu-baang. Cuotv mingh wuov naaiv, cuotv ganh norm dorngx, mbuo gorngv hnamv Tin-Hungh zoux wuov zoux naaiv. Mv baac se gorngv mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, meih mv bieqc jiex jiu-baang gapv zunv caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, meih maiv gapv zunv yiem wuov jiu-baang, hnangv naaic meih hnangv haaix nor haih mingh gorngv mbuox meih ganh dauh gorngv meih benx Giduc mienh? Weic zuqc benx Giduc mienh se Yesu Giduc nyei sin. Yesu Giduc nyei sin se haaix nor? Jiu-baang. Jiu-baang, mienh muoz-doic, jiu-baang se Giduc nyei sin. Tin-Hungh liepc jiu-baang yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo hnamv jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Jiu-baang se Giduc nyei sin, benx yietc norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev, juangc Singx Lingh zoix yungz daaih benx norm jiu-baang. Naaiv mbuo heuc Giduc jiu-baang fai ຄຣິສຕະຈັກສາກົນ, dongh mbuo mangc maiv buatc. ຄຣິສຕະຈັກສາກົນ se dongh buonv-deic jiu-baang, yietc naaiv norm jiu-baang dongh yiem naaiv lungh ndiev maaih nyei jiu-baang gapv zunv daaih benx ຄຣິສຕະຈັກສາກົນ, fai ຄຣິສຕະຈັກທ້ອງຖິ່ນ gapv zunv daaih, fai buonv-deic jiu-baang, yietc naaiv norm jiu-baang gapv daaih. Weic naaiv jiu-baang se Giduc nyei sin, benx yietc norm jiu-baang, maaih ziex nyungc gapv jienv, maaih ziex dauh, maaih ziex fingx mienh, maaih ziex norm guoqv nyei mienh, maaih ziex dauh mienh daaih sienx Yesu gapv daaih, cingx daaih laanh qiemx zuqc laanh. Liuz meih yaac se Giduc nyei sin. Giduc nyei sin se buonv-deic nyei jiu-baang, dongh Baulo duqv gorngv taux mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Weic naaiv ninh mbuo nyei jiu-baang oix zuqc jorm hnyouv dongh diuc hnyouv, oix zuqc hnamv jiu-baang, oix zuqc longc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh orn mienh daaih maaih zingh nyeic weic longc ceix jiu-baang. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei jiu-baang se yiem haaix? Meih nyei buonv-deic jiu-baang se yiem haaix? Meih duqv maaih mbuox yiem buonv-deic jiu-baang yiem haaix norm dorngx? Liuz haaix norm buonv-deic jiu-baang dongh meih gapv zunv zoux leiz-baaix? Haaix norm buonv-deic jiu-baang dongh meih maaih buonc longc meih nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh? Maaih nyei fai mienh muoz-doic? Se gorngv maiv maaih, ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih sienx liuz Yesu yaac mv maaih buonv-deic jiu-baang dongh meih zanc-zanc gapv zunv zoux leiz-baaix, mienh muoz-doic, hnangv naaic meih bieqc hnyouv dorngc camv haic mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh zoux fin-saeng maiv maaih gorn-ndoqv naaiv norm dorngx nor hnangv nor, cingx daaih maiv haih benx nyungc zeiv gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh cingx daaih maiv maaih gorn-ndoqv. Liuz sienx liuz Yesu mingh jiu-baang yaac duqv, maiv mingh yaac duqv, zeiz nyei fai? Weic zuqc mingh zoux daaih hnangv nor, ih jaax hnoi mv zuqc gapv zunv yiem jiu-baang aqv, yiem YouTube, yiem Facebook aqv mv bei. Maaih ziex dorh mienh gorngv weic ih jaax hnoi nyei COVID baengc oc, bun mbuo maiv haih gapv zunv. Zeiz nyei, mv baac yie hnamv daaih, naaiv norm baengc oix saa jienv mingh nor, mbuo horpc zuqc maaih gapv zunv. Fai maiv gaengh gapv zunv, mv baac mbuo oix zuqc hiuv gorngv mbuo nyei buonv-deic jiu-baang se yiem haaix. Mbuo zanc-zanc daux gaux nyei dorngx, zanc-zanc laanh ceix laanh nyei dorngx, dongh mbuo duqv mingh caux jienv longc mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih weic fu-sux Tin-Hungh, weic ceix ganh dauh. Naaic se dongh Tin-Hungh a'hneiv longc mbuo. Mienh muoz-doic, cuotv liuz dauh baav Tin-Hungh bun meih cuotv mingh zoux haengh douh fai ni, cuotv mingh zunh kuv fienx, wuov norm laangz wuov norm mungv liuz meih mingh caux mienh zoux leiz-baaix, naaic se maiv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih norm jiu-baang zoux mbuo nyei buonv-deic jiu-baang nor, mienh muoz-doic, mbuo maiv hlo faaux yiem sienx fim, mbuo yaac maiv hiuv duqv mbuo maaih nyei zingh nyeic se haaix nyungc. Mbuo maaih nyei zingh nyeic yaac siou jienv hnangv, maiv duqv zorqv daaih longc weic ceix jiu-baang, weic ceix ganh dauh. Tin-Hungh bun meih maaih zingh nyeic se weic longc yiem jiu-baang, weic ceix jiu-baang. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac tengx meih oc, bun meih mangc gaax haaix norm jiu-baang dongh nitv fatv meih, dongh sienx fim horpc, sienx nyei jauv horpc, haih ceix duqv meih, meih aengx juangc jienv laanh ceix laanh nyei dorngx, se hnangv Ging-Sou gorngv jiu-baang se laanh ceix laanh nyei dorngx. Mbuo cingx daaih haih duqv hlo faaux yiem sienx fim. Mbuo mangc dingc, hiuv dingc, daux gaux liuz, tov Tin-Hungh dorh mbuo funx dingc hnyouv, ginv yietc norm jiu-baang dongh mbuo benx buonv-deic jiu-baang, fai dongh mbuo mienh muoz-doic maaih jienv jiu-baang liuz aqv, mv zuqc mingh ginv guangc jiu-baang aengx mingh lorz ganh norm jiu-baang aqv oc, mienh muoz-doic. Dongh wuov norm jiu-baang dongh mbuo hlo faaux daaih, mbuo yiem njiec nyei naaic, jorm hnyouv nyei caux jienv jiu-baang, ceix jiu-baang, weic ceix meih nyei maengc, weic meih haih longc meih maaih nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh yiem naaic jiu-baang. Longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz bun mbuo dingc hnyouv. Se gorngv ih hnoi Singx Lingh caux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh daux gaux yiem hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac orqc, oix bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh dongh sienx Yesu nyei mienh hiuv dingc taux jiu-baang nyei jauv, liuz hnamv jiu-baang, weic zuqc jiu-baang se Yesu nyei sin. Yesu nyei sin se meih caux yie. Jiu-baang se meih caux yie, dongh sienx ninh nyei mienh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz. Laengz zingh Singx Lingh njaaux yie mbuo mengh baeqc taux naaiv deix jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux, liuz haih hlo faaux yiem sienx fim, ceix fuqv norm-norm jiu-baang, dauh dauh mienh nyei maengc, bun ninh mbuo mengh baeqc yaac hlo faaux oc. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zuangx mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.